Llaqtanchis umalliq wayqillay chimpayamuy. Kaymi kallpayki, kaymi wasiyki, kaymi yawarniyki, kaymi hatun llaqtayki. Waruq llaqta umalliq wayqillay, añanchasqa kay, kallpanchasqa kay, allin yuyayniykiwan, allin kawsayniykiwan, allin ruwayniykiwan. Kunan p'unchaw sararaymi p'unchawninchispi inkakunaq hatun kallpanta, hatun yuyayninta, hatun sunqunta kay sumaq champipi apaykuy sumaq llaqtayki qhawariyunaykipaq, llank'ayunaykipaq, yuyayniykitaq hanaqman tarpachun sapa p'unchaw. Kunanqa qallariyusun kay hatun rayminchista sararaymiq p'unchawninpi chaskikuna llaqtanchis umalliq puririyusun kay kanchamanta hatun kanchanchisman. Wayqiykuna, kuska haku. ¡Haydi Sararaymi! ¡Haydi Sararaymi! Allin p'unchaw qankunapaq kachun, kimsa p'unchaw kachun qankunapaq. Ayllu Qosqo. Gilberto Carrillo, Juan, Cita, allin mamá, allin. Desde Juliaca. Kusa, kusa. Amiguita, dámelo en esta. Chakraykiman. Chakrayki allaykuy. Está agradecido a la Santa Tierra. Kunan ukyayrukuy mamá. Ukyayrukuy mamacita. Fíjese, este es el proceso, ¿no? A ver, nos explicas. Papá, salud, salud, papá. Mamá, mamacita. Ya, papá. Toma ahí que hasta. Ukyayrukuy. Gracias, Usa papá. mamacita. Importante, por cierto. Esta es una transmisión de Telemundo, Canal 21, en todas sus plataformas. Estamos en el Facebook, Telemundo, Cusco, son amigos en todos los canales. Bernardino. Mamá. Ukyayrukuy qampas. Ukyayrukuy. Haciendo el maíz blanco, esto es importante la participación. Salud, mamita. Ukyayrukuy kunanqa mamá. Ukyayrukuy. Ukyayrukuy mamá. Ay, mamacita. Hola, hola. Alimi Kasia Yaray Kuna Haykumbuichi. Kasia. Kuyakuychi. Sumaqmi wawatay. Inti. Apu punchawpa samininpi waruq llaqta kurkunchas. Sararaymiq punchawninpi llapallan runa qalinchasqa. Kunantaq Mama Sara, Mishtirurukun, Pachamama Huawa, Pupori Munaita, Amapuni Chinkaichichu. Holy! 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 Kunanqa Sararaymi qallarichun. Munaqniyku wapu kuraka, mamayku hatuqkuna, tusuqkuna llanllarenqa Sararaymi uchukuyninku. Allin kusi. Hey! Wayka suyumanta wik'uña suyuta apachimusunkiku chaskikuwaqchu ñawpaykipi. Haykumuchun chaski. Haykuy. Markamanta, karakuykuna, churipakochakunata apachimuwanku. Llaqta chimpapis metamuy, chirniaqpis miranqaku. Kusa, allin. Kunanqa puriri. Kutiripuychis. Añanchakuykiku. Apuyku waruqkuraka munakuykunata apachimusunkiku quripata yapi chaskimunqaku. Kusa allin. Mukusara kasqan raykus, qampunis tarpuykunki. Sombrillas, blancas, sombrillas, sombrillas, sombrillas. Sombrillas. Añanchayki. Kusa. Watuqpaqu achhuyamuy. Kunanqa kukaykita qhawarispa imanisqanta willawankiku. Hinamantataq haywakuykunata tupachinki Pachamamapaq, Apukunapaq, llapan willkakunapaq. Tukuy ima kamarichisqayki allanpuni hunt'akunqa. Llaqtaq munasqantan llank'aywan taripanki. Kusa, kunanqa haywakuykunata churaykusun. Kunana, achuyakamuway. Yanapariway. Llaqta Apukuraka Tayta Intiq churi Mama Qoya Mama Killa ususi Kay kunturkuna apisqaqa unillatapuni yanapasaq Mama Kuka akllayta. Choclo, Colcanapa. Wikuña suyu, Mama Pacha, mikuykunanpaq. Wiraqoya. Kay kintu hurakanchik. Añanchayki. Pataman churaykuwayku. Waruq llaqtanchik. Ahí le pedimos nomás. Intutaqmi llaqaykichik. Willkakuna. Pachamama. Kurakayu. Samaykuy. Waqachay. Aywakuyta churaymusa. Tayta Inti yawrayninwan. Kusa watuqpaqu añanchaykiku wayqiy. Waruq llaqta añanchaykusunki. Añay. Awkikuna, willkakuna. Sumaqta mikhuykunchik. Aqhanchistataq uqayuy. Akiraqpi sumaqta paraykita apachimuwanaykikupaq. Kusatapunchiskuna chaskiwasanchis. Raymiq p'unchawninpi apukunawan rimayunchisña. Sara raymiq p'unchawninpi ullp'akunawan illakunawan waruq allin qhispisqa kawsananpaq rimayunchisña. Kaymi waruq kallpan, kaymi waruq yuyaynin, kaymi waruq munaynin. Qayawatamanpas kaqlla hatun qhispisqa willka Sara Raymi ñanta qhawarichiwayku. Llapallan runakunamantaq waruq llaqta runakunamantaq qhispisqa kachun kay hatun p'unchaw. Señor. Otro, serio. Kay saran yuyayninchis, kay willka saran munayninchis. Qayawatakama kuska llapallan runa kananpaq qhispisqa kachun kay sumaq waruq llaqta. Kawsachun waruq llaqta! Kawsachun Sara Raymi! Kawsachun! Hinamantaq kunanqa llapanchis kay hatun kanchamanta puririsun. ¡Haydi! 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 Kawsachun Sara Raymi! Kawsachun! Kawsachun waruq llaqta! Kawsachun! Kawsachun Sara Raymi! Kawsachun! Kawsachun waruq llaqta! Kawsachun! ¡Haydi! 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 Wawangni willka saranchi rakikunapi puqo wiñapu Aja kumpiwan uqyayuspaqa quri qiruqa miranchikpacha. Runata dahyamakinki chakinta thasnun wayqinkunawan urqu kay pacha chakini thasnun willka aqanchis kay papipiya. Raki kunapi uko winyapu.